Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Афанасий Новоприезжай. Мин билигин эһиэхэ Елена Евсеева мелодиятыгар Василий Ушницкай Сэки тылларыгар Өлбөт тыыннаах полк диэн ырыаны бэлэх уунуоҕум. Атанна мөҥүннэ хан дойду иэнигэр атах ыар тыаһыгар сирийэ ньиргийэр бойобуой маршынан биир тэҥник үктэннэр өлөрү билиммэт полкалар иһэллэр Холон дьон туһугар охсуспут дьоруойдар өлбүттэр тыыннаахтар, тыыннаахтар өлбөттөр олох дьол туһугар охсуспут дьоруойдар. Хахайды хапсыга ханнара тохтубут, өйүннэх өстөҕү өргөскө түһэрбит, кыаханнаах кыргыска кыайыылаах тахсыбыт, өлөрү билиммэт полкалар иһэллэр. Олох дьол туһугар охсуспут дьоруойдар өлбүттэр тыыннаахтар, тыыннаахтар өлбөттөр олох дьол туһугар охсуспут дьоруойдар. Билигин буоллаҕына эһиэхэ хайдах оонньонорун көрдөрүө. Маҥнайгы аккорд Е, иккис аккорд Д, үһүс аккорд G, онтон С, онтон Е, онтон Д, онтон А, А, онтон Е, онтон Д, онтон А, онтон Е, онтон Е, онтон Си, онтон Жи, онтон Ди, Д. Ити куплета онтон аны припева кэлэр, онтон ол онно Е, Д, Жи, Си, Е, Д, А, Е, А, Д, Е. Бу ырыа шестерканан оонньонор уонна припевигар восьмеркаҕа көһөн ылар. Истибиккитигэр, көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Лайкта туруорун, подпискаланын, аныгыскыга көрсүөххэ дылы.